Асхыс аймаандағы Ташты пилтірі аалдағы чуртағҷыларға Александр Топановтың адынаң драма театрының артисттері «Мин сині сағыпчам» ойынны турғыс пиргеннер. Ол чонны чобатхан Илбек Ада чааға чарыдылған. Кирек аалда парча. Пу хорластығ тус ирт парғаннаң 20 чыл соонда ӱлкен ипчілер хада хонғаннарын сағысха кирчелер. Майрустың паза Кеянның ирлері чир-суун азымахчы ыырҷыдаң арачылап, чаада чат халғаннар. Че нинҷе дее чыл иртіп парза, ипчі кізі хынғанын ам даа сағыпча. Аның чиит тустағы омазын паза хылии оңдайын ундубинча. Олар чуртас ӧзенін, істеніс паза пик хоны хайдаң пасталчатханын сағамғы тӧлге читір пирерге кӱстенчелер. Че сын хыныстың кӱзін паза хаталбас чаасканы сӧстернең чарыт пирҷең оңдай чоғыл. Пу ойында полған на сӧс чӱрекке ачых теп, кӧрігҷіні сағысха тӱсірче. Тіріг, тіріг артисттер кӧрерге піске чапсых пілдірді. Олғаннарға полған, мин килерге киліспеен, олған пала пархаларымны ызыбысхам. А позым ам килдім. Хайдағ-да кӧңніме кірді, «Мин сині сағыпчам», ылғабысхам пу спектакльні кӧріп. Кізі чӱрексіністіг. Чаа тузындағы, чаа соон чуртасты прай кӧзіт пирділер. Ну, піс исчебіс улуғлардаң, а мында пос харағынаң кӧргенде, хайдағ-да кӧңніме кірді. Ойында сын чуртаста полған киректі чарыт пиргеннер артисттер. Хаҷан даа пу ойында араласхан артисттернің іҷелері чаа тузында тракторист полып тоғынғаннар. Артисттер ол тустағы чонның кӧңнін ойында чахсы чарыт пиргеннер. Кӧрігҷілерге пу ойын уғаа чағын пілдірген. Мында улуғларның паза чииттернің аразындағы палғалыс, ідӧк аалдағы паза городтағы кізілернің тартыстары. Наа ойынны кӧрерге кізілер хости ааллардаң даа ӧнетін кил парғаннар. Пістің клубха читіре пеер 3 километр. Олғаннарнаң хада пістің Перевоз аалы прай чиит ипчілер прям килгеннер. Олғаннарға спектакль хылыхха матап кірген. Улуғ спектакль, я, андағ спектакльлер кирек. Пірееде хормачы ойыннар ағылҷаңнар пастап. А мынзы хайди наа тема, мындағ. Чаа темазы піске хайди чӱрекке чағын. Пістің дедушка, минің дедушкам чаада халған, Украинада чат халған. Айланмааныбызар. «Мин сині сағыпчам» ойын аалдағы чуртағҷыларның кӧңнін усхурыбысханға тӧӧй полған. Мының соонда чииттер дее тархынны аарлап, улуғларзар аарласнаң хай турарлар. Ыраххы ааллардағы чон артисттернің ойыннарына хаҷан даа чӧпсінедір. Оларны ідӧк чидікпин сағыпчалар.